Srang sal hor diporo khamwi thapla jakha Khowai Fire Service bwskango bathakjak Don Bosco School ni khungsa bus malkhung. School bus malkhungo hor bachamani nugwi hor bwtharnani bagwi swkangwi phaikha fire service ni adongrok. Hor bwtharnai adongrokni kha kamung, samung sitra tangnairokni yagono sokchawi rwjak khna o bus malkhung hwnwi. Srang sal hor diporo samung sitra tangnairokni yago Khowai Fire Service bwskango bathakjak Don Bosco School ni khungsa bus malkhung sokchawi rwjakmani patimungo kwbanama tei kwmamao kwlaikha fire service ni adongrokno khobwi amchaini joto lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. Koktwmao saimankha, srang sal hor diporo Khowai Fire Service bwskango bathakjak Don Bosco School ni bus malkhungo hor bachamani nukha fire service ni khoroksa adong. Aboni yagulo school bus malkhungo hor bachamani nugwi hor bwtharnani bagwi swkangwi thangkha fire service ni adongrok. Paithago soti thamchi jorani bisingo yaphao phaikha hor jwlai. Phiyaba khamwi thangbaikha bus malkhung bisingni joto seat ni manwi khwnwirok. গতকালকে রাত্রে 1টা 40 মিনিট আমার ফায়ার সার্ভিসের সেন্ট্রি ফায়ারম্যান শ্রী রণবীর দত্ত দেখতেছে আমার ফায়ার সার্ভিস গাড়ির মধ্যে একটা আগুনের শিকার মতন একটা লুকিং একটা আইতেছে আর কি। ওই সময় সে বাইরে এসে সঙ্গে সঙ্গে বাইরে এসে দেখে আমার অফিসের সামনে, ফায়ার সার্ভিস অফিসের সামনে ডন বস্কো স্কুলের একটা বাস আছিল, ওই বাসটাতে আগুন লাগছে। কেবা কারা লাগাইছে এটা তো আমরা দেখছি না। তারপরে সঙ্গে সঙ্গে আমরা গেলাম, উপরে থেকে ফায়ারম্যান ড্রাইভার নামে এসে আমরা আগুনটা নিবাইলাম সবাই সহযোগিতায়। আগুনের ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ প্রায় 2 লক্ষ টাকা, সিট 20 লক্ষ টাকা। Hor bwtharnai adongrokni kha kamung, samung sitra tangnairokni yago sokchawi rwjak khna o bus malkhung hwnwi. Phiyaba patimungno chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Khowai thanani police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.